Alofa o te Atua ke tumau pē te ola ma te mālohi o tatou tagata a Nukutokelau, e nofo mai Tokelau. Kae mai foki mātou ki nei tāhi o te lalolagi, mātou nofo ki Niu Hila. Mālō te alaala mai, mālō foki te fautua ki ō tātou tagata e mafuta fakatahi tātou i Niu Hila. Mālō te ola ma te mālohi. Ko toku igoa ko Heohimo Ahili Manuele. Ko Tokelau e, ko nā hoe, he mea tāua lele i te nofonofoga a tātou i Tokelau. He hoe. He hoe ke taukavea te vaka. Ke aloalo ai, ke fano ki te utafenua. Ia, ke fano foki fagota i te moana, ko te moana heuheu, ke fakataukavea te vaka ke maua ai he mahua e tuha ma nā fuafuaga. Te taiulu tēnā e fakaaoga ke maua he paopao. Ia, vēlā ka haia e fakaaoga i te tai. Ko Tokelau, ko te taiulu lava e tāoga mo te taukavega i luga o te vaka fagota, pe ko fano foki ki te utafenua. Ko te hoe foki, na tupu mai au, ma fakalogologo au, e fai tautapa lava tamana toku mātua. Te pone. Ko te pone lā, ko te ata tēnei o te pone. Na tā agai ki te hoe tēnei. Te pone tēia a tātou i Tokelau. Ko te ata lā tēnei na toe fakatā, fakatuha lava ki ai te hoe tēnei. Te ata a te Hatveli. Tulou mo nā toeaina ma nā mātua. Ia, i te au, ko au fiafia lahi ke vēnā, ni, ko fai pē nā gaoioiga fakatetupulaga tēnei ki tātou. Ko he mea tāua ki Tokelau, kae vēnā foki ki tātou. Ka heai au hoe i luga te vaka, ko koe he pā, he taulau o mafaufauga ki te mea e fano koe i te paopao. Ko koe e tāfea, aihea, he aofia pe tagu ki fea, ki he mea ke pā i koe ki te koga fenua e fano koe ki ei. Ko te hoe foki e fakatuha ki a tātou fānau. Ka hē tapa koe ki te hoe tēnā e takua e aoga mo te paopao, ko nā fakaakoakoga ia nā tātou mātua. Sharing our culture, it's always about storytelling, and with the tāhoe, it's about either going fishing, the main things that men do in the islands of Tokelau. As a New Zealand-born Tokelauan, the stories that you learn behind, you know, the actions and the songs that we do and how they show us the way of life in Tokelau, it makes you feel more connected. Ko te hiva tēnei hoe e tā uma e nā aitu, e ī te hiva taulelea. Ni, e uhu lava lā te hiva e tāoga ki fafine. Ia, e vēnā foki lā te aitu ki taulelea, kae e tāoga lava nā pehe ki te hiva taulelea. I love the tāhoe dance because it makes me think of my elders and it gets me to do what they used to do. I taku mātau foki, ma ni tama muhimuhiga na fakalogo ki nā tahi talatalanoaga, nā tahi taulelea, nā tahi toeaina. Kae e vēia he fakamatalaga, i nā aho na muā, kae e olo ki moana. E i ei nā talatalanoaga, fakalogo ki tākua. Ni fakanau. Ni fakanau ki te moana. Fakanau ki te matagi. Ko kinā lā e mātau e au, ko kinā na fatufatu mai ai a pehe a Tokelau. Kae maihe ki tātou i loto. Ua ke au hē tāpā ki tahi aitu. Ni fakanau. O, teki atu, fakalogo atu, kua uhi fai te pehe. Fakatu ki nā hoe, fakatu ki nā pehe he haka. He o he pehe lava. Ko kinā lā na kila i au vēnā taufatufatu mai nā mea tau hiva i nā hoe. Taupau tau hoe ke mau. Taupau tau hoe ke mau. E vē lava kou galuega fai. Ko tau hoe na faʻu ke. Ko tau hoe ki tēnā taupau e koe. Ki nā fakaakoakoga nā a mātua, ma nā tamana, e tuha ma tau nofonofoga, ko he tama tāhei i luga i Niu Hila.